tonua mapu mai le atunu I whiau mga luengo le ne aso. Mai se foi o sauninga I tau I le atua. Pe ona alo I le atunu I sauninga o le sapati. Ia tātou te whaftai I le alofa ma le anga leo le atua. Ia o sa tātou whanau no manu. Ia manu mai manu I le atua. Ia wal tātou savalinga le neva yaso. Ia pe ona masani ai tātou ala ata le whakasa TV. Ia e ala yan tapo I ngā fiafi. Le fo ta pena mai le tātou tapo I ngā le fiafi. Ia pe ona masani ai. Le o ta pena mai le sunga le whawhengainga. Le sunga ia isa ako sefo. Ia mai le kalesia I whakasa le tui. Ia e ala le tātou tapo I ngā le nea fiafi. Tātou te whaftai ai le alofa ma le anga leo le tua. A mai se foi o le sauninga o le sakaramento paia o le whamantunga. Ia o le lufilufiina o le tino ma le totoro tātou alik. Ia o wale nei asamo mo le nei masina. Tauina ia whapaia ina e le nganga o le tua lau mai mo whafonga. Ia mai se foi o le whiau le tala lei. A mai se o vivi inga. Ia o tāpena ai lau whaipese mla inga asafu. Ia i le nei afiafi. Trong cha qua I le chua o te le ia lu se ia fa masnonga a wa ia mai o ia cha o mantua sua malia wa fionga I lo mutu wa sili lo le meli lo mutu o le talo mo le ngang pa ia se o ta wi fo man talo I le chua ma nava maya le nganga pa io la o fio au sauni la fa na fa to tua yo foi na tu le vi inga ma le fa ne tanga I la o fio I le nei tai au fo a wai la ngona lava le fa ta wa ma le nganga I fa le nganga o la matangat au le nganga la o fio e ma fa ia so ma to le a unga ma se fa ta wa na whātau nui nāu lama wheau mau lama ngalueng. Le ngangai ma whai eo na mātou wofo I nā atu le nei sau ningai le ātou toa I le moni ma le whamaon. Ma I umea umai lo lama vi inga mamalu. O Yesua mātou ole mwala au atu ai nei. Amen. Se lau su whāne vi ngō le atua, tātou te pepese ai.
fai tau wino le fiong pa ia le atua. Tusi filia le yanso tu sa man fa sinonga tu fai tau waso mo mai le fenga ngatuai. Tusi o fa masino lo nam tau po sfulfa. Tan tau fai tau fala fa foi mai le fai po valu. Se ia fa ngata le fai po sful man fa. Fa masino sfulfa. Fai upo e walu e wha ngata le fai upo e sfurwha. Tātou te whai tau whiawa wa i ai. Whawhonga maia, o nisi nei o awhionga pa ia alo tātou ali. Wa fhoi atu o ia ina o mawae nisi aso ina iau maia o ia. O nā awhi ane lea o ia e mata i le tino le leon. Whauta, o le vaolang o meli a toa ma le meli le tino le leon. Walui foilo na tamai le fafine. O na whai ai lea e Samasoni lea mea o le tau samaang. A wā na whaapea le tui tau le lea. Wa whai atu Samasoni ai lātou. Se iau whai atu i ante o tau la o tupua. A whai tau te matea mailo na winga. I aso e fitu o le tau samaang. Ma o tau maua, o na o avantu lea ia te o tau o ia e tolunga fulu, ma ofu e tolunga fulu. Ma le whai upo e sfuru whaa. Pai antu lea o ia i ante i lātou. Nā alu atu le mea e ai nai le ai mea. Nā alu atu fōi le mea sua malie nai le malos. O lātou le mawhai o na matea le tupua i aso e tōru. Tusi fifilia mai le whenga fōu. Tala lein whamawina e mā reko lo na mtau ku mua mua. Tātou whai tau whātasi le whai upo e onu. E lia mā reko lo nam tau ku mua mua. Whai upo e ono. Tātou te whai tau whātasi ai. A maua. So tātou whai tau. Wa ofu yoane i le fulu ka mela. Ma le fusipau lo na sulu ngā jits. A ona mea ai o se a kiri se. Ma le meli vau ia. Ia whamani a maile antua le tātou whai tau ma whanonga longo i niso ana whiong pa ia. Mai atu mau i anta ia le vi. Nei se iau i le whavavau lava. Amen. Se lau tau whare pese tātou te pese ai.
Pea tātou whamaulalo i le atua le talo le nea fiafi. Tātou wifo ma talo i le atua. Le atua tau taspa i aelo mātou tamā e whawawau. O lawa fio lavalo mātou tupu e ao na mātou vi ia. O le atua o mālo. O le atua o e kalesia. O le atua o a inga manu. Mātou te whawhitai a te oe le nea fiafi. A wai uile lofi ai se o mātou atunu le whamai matautia. Whapena foia na wau ia sāro mātou atunu. Ai mātou te whawhitai pēa ia te oelo mātou atua. O lo mawalunga pēa lau tau singa ngali lei se o mātou atunu. Tai o se o mātou atunu. Tai o e kalesia. E o lava i ona tangata lau tele. Whaafitai tele tamai lau tau singa malouanga le lei a te mātou. A mātou toe tō mānatu le vai aso o tuana iatu. Le pānoa ese o lo atunu tangata malana e atia. Mātou vi iam whaafitai o elo mātou atua. Whaafitai le tele o lo tasia malau tamau a inga whaasoa ilo mātou wola. O mea ai o lava o tupe o le ea foule lo mātou mana waima. Ui lava foi na mātou iai vavao na mātou malo. Mo le mawhai ai o na whengasolo a i lau whanau i ngaluenga masani. E maua mai ai le tamau a inga e avangali mai lo mātou wola au au na ia te oe malo lava finangalo. So se mea mātou te mana na o ai. Ai mātou te whawhetaia mavi ia o e lo mātou tua. O lo e alofa ma ia e foai mai pea lo tamau a inga whasoa i lo mātou wola. E awangani mai la mātou tautua ia te oe malo finangalo. Mātou whaftai tā leni mga wau am whaiana whātamau a inga ina ilo mātou wola i so o se ala. Whaftai au a whionga pa ia mātou whaitawina le ne fiafi. O le pelu o le anganga e tau whai maai o nei tū. E whapoto e whatonu tonu wholau ailo mātou wola. Au mātou iai le nei o langa e le tū mau. Mātou whaftai fo i le anganga pa ia lufilu ma le lei o lau a fio. O le anganga o lo mātou tā pāpē i taimi o whawhita uli o le o langa. Ai mai se lava le taimi e le taunga le mu ailo mātou wola whare whātua tua i ate oelo mātou tua. Mātou whaftai fo. Ono le nei atu nu o Samoa e to tofi e whai mo mātou tofi. Mātou te nonofo ma wai o se atu nu e tofi le mu. Le ise bebe si vale au ona tangata uma i ate oelo mātou tua. Ora mātou whaftai sili le nei tai ao le tongi ola ke riso na e saunia mo i mātou. E alai no lava alo pelo i Jesu ke riso. Le na tau le sa tau lo mātanga. Na tanu mia le tunga maua na toe soifua ma le manu malo. Wa bea lava lo manu malo i le oti ma le tunga malo. Ua mawhai ai o na tātou manu malo whatasi malau fia. Pea whai mātou te whātua tua i lou maliu Jesu. Tu mawatu la ia i lau a fio le mamalu ma le viinga. Whamanu ma le pule au au malama. Nei maso umai o i le whawawai. Le atua ami o tonu e tonu lau a fio mauna mana. Awa ia mātou o iai olo i lau a fio upo le olo. Se ia sila alofa mai le whasifonga se o mātou atunu le nei a fiafi. O i mātou o se atunu se ma le anga sala i o ruma. Whamangalo i taitai o lo atunu. Whamangalo i taitai o e kalesia. Whamangalo i ona tangata lau tele. Whamangalo i mātou pe a whai o mātou whatumtumu lima o na mātou whai o tofi matiute. Wa e walau ina ilo mātou wola. Lo mātou o ese so o malau o fio.
au pupu fo yo mato loto i tuna nangole ni la lo langi le sia nga le li yero mato tuo sei fa pale pale mai alo lo fatu no le fa se fonga se o mato wa tunu le ne afia mato wala au ya te o e sina mata o le toto o Yesu Kristo e sau sau inai o mato tangata le anga ma le fata wa le ne afia se avatu mato le maftanga ma fana fana mo Yesu pe a fai wa moni ona mato salamo yo mato le anga mo mato soli tu la fo mato wala le langi o manuia le ne afia le li se safa o mai au fa manu yanga lungo se o mato wa tunu pa manuia i tai se o mato wa tunu ia mau pelo la to fa ma le la to fa u to tang na ia fa foi se o mato wa tunu a wase manuia se o mato wa tunu mo na tangata lau tele fa manuia i tai o ekalesia so se ekalesia le li lo mato tua ia iai manuia o lo mato tua fa manuia i ekalesia ke usiano i latou o lo fita i tunga wale tala ina o lo fina ngalo le li ia iai manuia o lo mato tua mato balau ia te oe le nea fiafi se e fa manuia i tamama tutua ma tunama tutua lo watunu o i la to lo tali ta puai ma pole fala ma ula le muli lai ma ota malau a lo faiva lo watunu mai mato mai fe au manga luenga o le aso ma le aso ye fa manuia ia te la to le li fa manuia i malo sa mo le li mai la to ma na tangata anu ia iai manuia o lo mato tua na ia mato whanau fo whianga iai o lo watunu male wha mai le rie o le mawhai ai o na uru whale la tau whale au ngai tes a wale o ino le poto sala lau le rie mato wala au ia te o le poto male ata mai o lo whaunso loilo no whali se e wha ata mamai e whanau o lo watunu le rie le a fo se taimi e ti ai le fa mai pe atusa malo finangal to u fale la to fale au ngai ses ya le vi ngalava e fo ia te oelo mato tu mato wala au ia te oe le fa mai wo lo fi ai se o mato wo tu na ngona lava lo mato fe meme ya ai mato te le fa tu to tit le anga o le pule au i me uma o le fo mai o fo mai ia ngā foi vai la au matui o saunia e tamaitai mali fo mai e ala tu ai lo mana fa malo lo le nei fa mai se e mawhai ona e fa malo lo ina mai e ave sea le nei fa mai ma se o mato watunu ia nisi o lo watunu wa afia le fa mai nisi o ainga le li e mato walau ia te oe ia e fa manuia ia te ila to wa afia se ave se ina le nei fa mai nu le ai nai le ini tangata no fo ai au mai alo file mu ya Samoa ma ona tangata e au nai tangata ya te oelo mato tu le alu ai ola tala le nei sale li ia mana la u fo fola te le ni anga ai na mo oe malo lava finanga stai mi foi o mua mato tango fia lo tino ma lo toto lo tino la vale ma lo toto na ave io mato mai le anga mai lunga le sa tau lo le ri e stai mi foi mato palongolongo se fe au le tala le ne afiafi ele la unga ina la unga mana la u fola le ri ne afiafi io mato tatalo io mato wala wa ya te o le ne afiafi fatasi e male tele male ana no ai talolilo lo tangata lava ia mato wofo mai na atu e fai alo lava fina ngalo ai o lava malo mato fata wanau ona o Yesu le li o le ola wala tu ai la mato tal amen o le vinga le tua e lua se laus futbalu le vinga le tua la tato pese ai lua se laus futbalu le vinga le tua
Yamani ela fio po manjo mutu mama fongo manjo lonjo. Neli yolo manjo papa malena tong yola ina manjo. Amen. Ole la unga le sofa mamando le atua le tama. Le alo male ngang sa. Amen. La mawala matua le la unga. Le tusi sa faita wina mai le fenga inga tuai le fasi nonga tusi faita waso mo nei aso. Fa masino ilona mtau pues fa. Se vaenga le fai upe valu ma le fai upe iwa. Fa fonga o toi faita wina. Fa uta o le vaola o meli a toa ma le meli le tino le leona. Wa ia toa ma iai o na lima ua ai fanu. Wo atu ilona tama malona tina. Ona vatu le ia ia te ila ua. Wala ayai. Ai le ta wantu e ia te ila ua. Na ia to mai le meli ai le tino le leon. Olo iai le tusi faita waso mo ne yaso sa manatu au tu e whapea. O lango meli. O lango meli. Alo te tele nei vai aso i le whapea mai. Mea ola uma o le whaafanga la iti. Mea ola uma o le whaafanga la iti. Ia maua fia whaunga ina fo ia manantu au tu e au iai maa whaunga o le nei fo yasu. O lango meli la iti. O mea o la uma o le whaafanga. O lango meli la iti. O mea o la uma o le whaafanga. Tala le ke nese. I le whaatufunganga pa ia le atua na mamanu ina ai le langi ma le lalo langi ma mea uma o tungu ai. O mea na whaia i le aso lona wha ma le aso lona lima. O mea o la uma. I manu fe to lofi. O manu fe le lei a toa ma manu vai wha. E ta i tasi ma lona winga. Ua manino mai ai. E le ai se mea e lei whaia e le antua. E le ai sona winga. Ma sona o ngā. O leua whaapito au ngafa maa whauwhanga o leo whai tau tusi le nei aso. I se tasi nei o mea ola lai titi. Po le manu wa taua o le lango meli. O le fesili. O le a se winga. O le a se winga o le lango meli e peo na whai mai ai le tusi a kenesi. I tala sa whaalongo ai. Whai mai e wheo lolo le ua le pi. Pe a u ina le tangata. Ai a o ina u ita le lango meli. E awa i le oti. Nau whampe a ifo. Mantua le anga tele le winga na whai ai le nei manu. Ia e nao tala lava. O te lei wa ai lava i se tasi e o mai o na po nei. Ua oti se ua se lango meti. Ai o se ta mai manu fo ia ma ai aloa i te tono o se whale. Mea mauti noa ua fasi mati. E pei e fo linga o se manu e titi. Ai onga ma matau tia i le wa ai a le tangata. Ai ona o le manu e la vea i lalo. O manu anta ua o iniseti. Ai ina ua vea le nei manu maa uo. Ua sili ona o fia iai. O inana manino ai le winga o lea manu lai titi. Lea e whai mai ai le tusia kenes. E le nganta o le nā tura o le manu.
ai olona ta ua ma sona o nga ole mea mauti noa e le ma fai ona ta fa lata ina le lango meli e pei o isi me o pei taia e ma fai foi ona ta fa fanga fa o ina lea manu la jits ina ua ta pena ina ma fai asona moenga le lei ma ta tausi fa le lei ai tai meo ti munga ma so lolo wa wale ma fai le nei manu ona felele ai ma sa ili pe maua sana me ai e ma fai foi ona ta fa fanga ina sina suka sua malia i te tonu o lona moenga o inae ma nino ai ma i loa le lei ai oe le lango meli o lo manongi e i loa foi o fōlinga a wā e ui na lai titi le lango meli ai pauleo le manu fai mai e 5 o na mata leiti o fo inisi o fa upunga fa peretania e maua mai le lango meli words are like bees some create honey and others leave a sting o tātou upu e peo ni lango meli o upu e sua ma lie ma upu e tuia ma tinga kind words like honey sweet to the soul and healthy to the body o upu alofa e peo le meli mai le lango meli e sua malie i le anganga ai silio na malolo ina ai o tātou ti i le maufafo mai e au ngā le meli po le hani le e maua mai le lango meli mo le soifua malolo ina o le tangata o le suenga whaasai nisi o le meli mai le lango meli e le maf be iai se taimi e ono le angai ai o le wha mau pue ina foi leo le nuu fola mo tangata Israelu e pe ona feta lai ai le atua ya Mose fai yantu ilona nu e foa i yantu kanana o le nuu e tafe ai le sua susu malimeli o lona winga o le nuu lava e mau i lango meli o le mata upu i le ne yansu sa e pia ona tātou whaita wina mai le tusi a whamasino ua tau le mama ina le meli le ana aie Samason le meli lava foi le tasi na ia wha soa atu i ona mātua i lona ta māma lona tina ae na tupu tele lea meli sua malie ma whai ai foi le tali suanga o le whai poipong fesi ai se ua tau le mama ina ai lea meli o Samasoni o le nā seria le atua. O le ua whapaia ina e au nā mo le atua ma lona whinangala. O tapu o lona soifua wha le nā seri. E sā o na inu i le wain. E sā o na pai i tinot. E ta tau o na wha tupu lona lau. Ai tusa ai ma le tala. E lei ma whaia e Samasoni ona ono sa ia tapu uma. I lona mala a wina whana seri. Mea mauti noa. Nasua ma lie le la ngona i le manao wha le tino. Ae ma whai ona tinga te tui e peo le tui a le lango meli. Le soli o le ola ua ofo ina mo le antua ma lona whinangala. Tani tonu hua lausi le fia le tala manino ya Samson. O le au ngā tūpulanga lo na tolu lea ma le itua ainga o tanu. Tanu le ta mao ma noa.
Manoa le ta maleo Samson. Tase nei unga li le tala fa solo pito. O iai fa manuianga fa wauna to ia ia unga ta mao le whenga inga tuai. E peo na iai a pera amo masara. Lea fo ina ala mai fa pea fa manuianga lea tua. I maa tua o Samasoni ia maa noa malana awa. Ta oto ai le wha moe moenga maua lunga lea tua. O le tama lea o Samasoni, e nā te langa le toi lalo Israelu. Mai le maa losi o Filistia. O le tama lava na ta pena mai e lea tua. Mo se wha moe moe tā ua mo lona nu. O le wha nau mai la o Samasoni, malona tu langa wha nā siri, lea na whafola e lea ngelu ia maa noa malana awa. Wa o se meli sua mali. O upu wha mali e lonto, ma wha manui ianga wha ifo le antua. Wa le ngata mo ma antua o Samasoni, mo Israelu mo tangata. O le wha masino lona se furu lua leo Israelu le sao wha inga wha masino. Lua se furu tau sanga sa se e vea ma wha masino, na afusi sina ai mo le tautua ina o le fina ngalo le antua mo lona nu. Ma na ia le winga o lona ingoa, e pei o le la. A tonu o lona susulu i lona taimi, wa le ngata mo Israelu mo na tangata e na o atua ia Filisti. E pei o le la. O lona malama sei fama lama ai le Israelu ola to ilalo ma le ola fef. E peo le la. O lona ma fana e fa ma fana ina ai o na tanganta. A fai foi e peo le la. O lona vevela. Vela si ai lonto mataua o le au Filisti. Samasoni o le tama malos. O le toa le antua. O ia le na serifa polo le antua. Se ilanga ia le to ilano lona nu. Tu aia isi tapu e lua. Ao le tapu e afu aio na tau le maina le meli na aia e Samasoni. Awa foi o le leona na ia fasi matea. Leo a fai manofo anga o lango meni le leona pe. Leo a maua mai ai le melisua malie. Lea na tau le mama ina lea. Awa o le meli ua ola pe tupua i le leona pe. Lea la foi le i fai lo ina ai e Samasoni i ona maantua. Le mena ia au mai ai le men. E ui la e wha pe nā le wa ai atu i le meni leo ai e Samasoni. Pei tai o le nofo ai o le vaolango meli, ma tupu ai le meli sua malia i to tono le leo na pe. O se whaalinga lava le antua mo Samasoni. E pei a fo i o le mana o Samasoni, ma le leila na wa ai atu le tamai tai Filistia. Aina le anga le manatu o na mantua. E fai mai le tustal. O le fina ngalo nao le atua. Se fa alani ai le fasio o Filistia. O lewa a matai tu waso. Ma le ola tau tua ma le au nanga Samasoni le atua ma lona nu. Wa fa pe na le ata manino le lango meli ma le leo na pe. E ma fai ona fa pe o Israelu wa fa anta mai e fa moenga lango meli. O le leo na wa fa anta tau ya Filistia. O le ola i o le fa moenga lango meli to tonu o ivi o le leona. O le anta o le maa losi o le antua e to i lalo ai le maa losi o Filistia. Ao le meli e peo na toi na mai limo o Samasoni.
O le whai longa e suama lie le ola manu maa lo mai le atu. Ua I lima o Samasoni, le maa losi ma le pule mai le atua e fasia ai Filistia. A ua e suama lie le alofa tai o le atu. O le avantu ai e Samasoni o le meli o na maa atua. O le whai longa e leo se maa losi wha le tangata ai o le atua. Nā fuaio na le ngana atu Samasoni se upu e whai loa le mea na au mai ai le meli. O le anta o le alofa wha soa, ma le alofa tufa o le atua. I lana tangata na ia whai. O le meli lea e pe o na tala noa ina. Nā fuai le tupua longo a lea na whai e Samasoni. O au mai le whai upu e se furu wha na tāntou whaitawini. Le tupua lea na fuai o na whasia e Samasoni fita Filisti. O au ala lava na ta pena e le antua. E langa ia ai le toi lalo o lonanu. E uina I loa le tali o lana tupua e fita. Ina ua tau e Samasoni le tamaitai Filistia. Pei tai o ina na tupua e ai lona tol tā mai. Ma fasia fita e tolu sfulu o Filisti. Ioi, o le suama lie nao le ola manu maa lo mai le atu. Pe a whatai ai ma whaingata ma whawhita au. A e sili o na suama lie pe o se meli. Le manu maa lo le soifua tautua. Le taunu unga le suama lie o le au nanga. E tau tua le antua malona lofa malona anglele. E tau le mama ina lai le vaai fa le tanganta. E meisa le aveo Samasoni manaseu. Pei tai e mama pea ma suama lie le meli mai le nango meli. O mea ola o le foanga le atu. E manatua ai le tala I le taua le leona ma le nango meli. Manatua lea e whai mai o le leona o le tupu o manu. E si nei manu mo I o le lango meli. Tele folanga matau tia. Upu so ona lalafo le leona I le lango meli. Nao le whenelea I lava matu le lango meli. Na ona manta o le taua whai mai le leona. Wa e oti nei. Ua o mai lo iunga. Whanto ala ngona leo se leo le lango meli ma whai mai. O au upu. Na o upu tu wia ma upu tinga. Lea la fo iatu e te tinga ai. Na ona lele atu ao le lango meli. Tofu I to tono le pu wisu o le leona. Ua fiu le leona e fongi mai fafolo na isu. Nao le tatui e le lango meli. Te ia e le whapalasi lalo le leona. Ma fiti solo. Ma pēa tu ai la. E la I titi. Ai mai. E moni ai o anta to upu. E peio se lango meli. E susua ma lie. Ai whaantupu ai foi. Le tuia ma le tinga. Ioe, e mama masuama lie le meli mai le lango meli. O meo la uma mai le foa ngā le atu. Au lea foi le mea ai, na ia a bantu ai le maalosi whaatupu maalosi ai o ane le papatiso, e peio na moli mau ai le au whai evangeli. O ana mea ai o se atu I se, ma meli vau I. Ai na whapea whailo tātou wali whaola. Ina ua mahe ane ngā luenga o le whaola tanga. E ale le toi soifua manu malo e nei le oti ma le tunga mau. Na fia tau mafa. Masa ili se mea ai o na so. O na avanele ia te ia. Se fasi a tunu ma le meli. O le meli mai le nango meli.
o le fai longa o le manu malo o le anta o le sua malia o le ngaluenga o le fa o la tanga na tautua ina ai e Yesu lana tangata o le meli foi mai le lango meli o le anta o fa manu yanga ma le fa linga o le alofa tele o le atua i lana tangata o le sua malia o le manu malo ina ele ke riso to e tu o pua ngā le oti ma le tunga mau o le fai longa o le mamā ma le lei o lea taulanga na ia whaia mo i tātou o le tangata i oe le au soe e mamā ma sua ma lia le meti mai le lango meli o mea ola o le whaafua ma na ia lea winga tā ua o lea manu laititi e peo na whai mai ai le kenesi sa moa malau whaafafonga o le nā se whe au ma se whamanatu o le tala le lei mo i tātou ua o mai le lango meli lai titi e whamanatu mai ai o e sa moa e i titi ma whātau wa ai ia i titi a le ngamea e peo na te lele winga na whai ai e le atua le nei tamai manu. Ma lona o ngā e le ngata i le soifua malolo ina i tātou o le tanganta. A o le manu foi e tele se ta mau a ingo maua mai ai. A ua o le fesili. O le ase o ngā tātou te le ai. E le ai se winga o iai. O le a foi se au ngā tātou te pei ai o ni leona. Ai tātou te hila ai sia ta mai lango bete. A whai o leo o toe whamanatu mai mea ola ma o lanto winga. Ai ai tā ua le tangata. O leo o wha maupue pue hina e lea tua. Toe whamanatu mai le winga na whai ai tāu. Whamanatu tā ua o le lango meli. E le maf. E mamā masua malie le meli mai le lango meli. E whaono se furutasi o na tau le meli le tuspaia. O lono winga e le i titi le tā ua o lea manu. La i titi le whawhanga pa ia le atu. Tau whai sau le utu ngā hani a lea uso whai te au. E avantu se i whai ea lātou vai o COVID. Lea fōi nā ua tāu ai le lango meli le nei vai tau. O le manu la e sili o na tāu o le lango meli. I le taimi le nei o le COVID. O le manu malona winga. Ai ai tā ua le tanganta Kerisian. O tāla ngona le maa nai o le sua malia o whamanu ianga whaasoa mai a le atua. O le whaasoa atua i e samasoni o le meli. E ui e nei ta ui na atu i o na mātua pa o whea na au mai ai. O le anta manino nā. E leo le tanganta. E leo se o tātou loa peo se mālosi. Ai sili ese le matau tia o le atua maana whai. A o le wha linga o le alofa wha soa o le atua. E sua ma lieno na alofa tufa mai a o e mā. O le meli na whai ma whai longa o le manu malo. O le whai longa o wha manu yang. A wae sua malia le ola e tofo i le manu malo. Mai pua ngā ma whaingata. E peyo sa masoni ma le nuu o Israel. O le meli. Ma wha manu yanga e peyo na whailo mai. E tofo ai le tangata tau tua.
Ile suama leo lana au nanga. Wa fai le antua malona lamba finangala. Ai fai maita vita ila na lau tuksio salam. E sili atu le suama leo a fionga le antua ilo ngutu. Na ilo le med. O Yesu Keriso. O io le meli suama leo leo. E peo na tātou sauni nei foi e talia ele nei tai au. Le whātu saolona tino malona toto. Le a reto ma le wain. Le tau mawhtanga e le mafu. Ai mamā masuama li e pea. I le tofo le tangata whātu atua. A wawa suama li e le whao la tanga wa umana i ata pena inu. Lea e mawaino tā alai malo. Ina wa tāta lia o ia i la le whātu atua. Na uan tā sala mō mai a tā uang sala. E mamā suama lia le soifua na ofo ina mai o le ke riso to e tū. Ua whai lea ma winga moni. O lon tā ola i le ola nei. Tū mau leo tua le viing. Nei se iau i le whamavau lau. Amen. O le sakala meta o le whamantunga. O uso pe leona o le ali. Whawhonga mai ai upo le whantonunga le tātuanga lo tātou ali o Yesu Keriso. E pe ona maua mai ai le apostolo Paul. Wa o foina o maua mai le ali le mea na utu ina tuai a tautou. Lea lama pōna whaalata ina ai le ali. Na ia tango ai le a reto. Ua ia whawhetai. O na tofi ai lea ma whai atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino le nei wa tofi masui o utou. Ia utou whaia le nei mea ma whamantunga ia tea. Ua ia whapea foi le ipu. Ina ua umaona ai. Ua whapea atu. O le ipu le nei o le whenginga whau lea i lo toto. Ia utou whaia le nei mea ma whamantunga ia tea. Ia ansa umantou te wheinu ai. A wā ansa umantou te ai le nei a reto. Ma wheinu i le nei. Tau te whailoa antu ai le maliu o le ali se ia fio mai oi. A le asai mua on tātou te tālo whawhetai. O na o nei mea alof. O le a reto ma le wain. Si o tātou te tālo. O mātou mana tua loa lofa na wā. Ina ua tea esa le tangata mai la ua fio na o a mātou on sal. Na esa ili mai la. O mātou vivi i antu i la ua fio. O wana e feta lai mai si u whonga perfeta. A e sili la mai mea umai na ua antu le whantoanga o tausang. Sa e feta lai mai antai mātou i lo walo. O lewa winga fantasi ma tangata mama liu lungo le sātau. Ina ia lawea ina i mātou. O le mea leo mātou whaia le nei sau ninga i tusa malona whātongunga. Ma lea nganga whawhetai. I lawa mātou o le antu i lawa fio le ta ma le loto maula. Ia tusa ai malo fina ngalo. Ina ia mātou la ngona mauti noa lo fantasi mai. Ma loa lofa tung noa. Ia e au ina i whawhoilo wa nganga pa ia i lunga ia i mātou. Ma lunga o lava mea lofa le a reto ma le wain. Ne ia vea lo mātou ai ma wheinu. Ma wanoa lo mātou au wai whantasi le tino ma le tonto lo mātou wali. Whesoa ni mai. Ia vea lo mātou ma futa whantasi a Keriso. Ma ala mātou te tupua e ai ma le alofa. Ma le loto ngatasi ia tei. Ma o Yesua mātou olem wala au o tuai nei. Amen. O lea lama pōna whaalata ina ailo tātou wali o Yesu Keriso. Na ia tango ai le aret. Wa ia whawhetai e peo na tātou whawhetai antu ai nei. O na tofi ai lea. Ma whai atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino le nei wa tofi ma sui o outou. I outou whaia le nei mea ma whamantunga i a tea.
Waya whapea fo I le ipu. Ina wa umau na o lātou ai. Waya si tia I o lātou luma ma whapea atu. O le ipu le nei o le whenginga whau le ai lo toto. Ia o tau whaia le nei mea ma whamantunga ia tia. Ia so uma tau te whainu ai. Ma le a whapea fo I o le tātou whai. Matu iau lue, whaso atu, whatu sau tino, tānto ngai manuia ngalu. Ina tango ia, ina ai. O le tino le nei o ke risa wa tofi tofi mo o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whamantunga ia te ia. Ina tau ma mawhaia tātou iai. Le ipule nei o le whainga whau lea le tonto Iesu. Wa whamalingi ina mo le whamangalo ina o angasala. Ia o tau whaia le nei mea ma whamantunga ia te. Ina tau ma mawhaia tātou iai.
le tua lo mātou tama pai ai. E sua malie le tofo le tangata whātua tua. Le ato angal ngal wenga whao tanga. E ala i lau tino ma lau toto na wha momo ina ma wha malingi ina. Au wai mātou tangata ina ia mawhaio na mamama mangalu. Mātou te talo ina ia whasoa ni mai pea le anganga o lau whio. Ia aua nei ngalo ia tei mātou le tā ua au lava me alofa. A ia mawhaio na mātou taua veina pea i o mātou loto mo o mātou nganga ma mawhauwha. Na ia mātou tutupu ae le whātua tua. Ma fua mai inga luenga lele. Ma ola i le vi inga o oelo mātou atua. O Yesua mātou te talo atu aine. Amen. Se lau tolu pese tātou te whai wai le saunini.
talo e whapaia ina e whawai, ma le talo whamanuia. Le atua lo mātou ta māpai ai, o laulanga whiona e muai whaia le whawai e silio na atua toa. E alai le soifua o whoina mai o lau lava alo pele Jesu Kerisu. Ina ia tongi o la ina i mātou o tangata e se maang sal. O nisi nei o ta mao a inga na e whasoa soa mai lo mātou wola. Lewa mātou toia o ina se vaenga e alai tupe le nei tai au. Mātou wofo ina atu whaatasi mo mātou tangata e whaimatau langa whaafetai la o fio. O mātou te talo se e alofa matalia mai. Whapaia ma whamanuia whaatasi mo tangata. Ma ia o ngā iso seitu o launga luenga e te whinangalo ai. Au mai pēa la o fio. Ina ia ma whai o na mātou i loa na whawai o mea sili mo oe ma lau whinangalo. O no Yesua mātou wolem wala au atu ai. Au manuia ma le while e mua la o fio le atua le tamā. Le alofa sili o Yesu Keriso lo mātou ali ma lo mātou whaolo. I le male maftanga whai pēa ma lo lava nganga paia. Tu maule i lunga i mātou manei. I lunga o Samoa. I lau whanau le lalo langi atoa. Nei se iau i le whavavau lau. Amen. Ta tonu wa mapusanga ale sao sanga lala wale fe au le tala lei le nea fiafi e peona ta penga ai le sunga le fa fengainga sunga le fai fe au sunga ya isa ko sefo mai le kalesia e fa kasale tui pa ia lava le wale fio ainga la la tai fatua ma le falupe a pela fe tala in fi ya au mai foi pa ia le kalesia ia sul sunga le fa fengainga ia sunga ya so son ia mai se foi fio te akono male ma vese eso le kalesia ia faftai mo le fe au tala le ne fiafi ma lo ta pena ma lo sauni la sunga le fa fengainga ia o tatu talo masani ia fafi va tele ele ngango le tua ia ai ma loto fina ngalo le tatu tunu mai se le mai mo ia le fe au tala le ne fiafi ia fai mo ta oso ia wal tatu savalinga le neva yaso ia fa pa ia ina foi ele tua la mai mo fa fonga le ne fiafi ia wal fe au tala le faftai le ai nga safu a mai se foi le fai pese mo vivingo le tua ia wo sana fa mata mo fi aile tatu ta po in ne fiafi ele ngata ileo yo o le sauta ua na yo tatu tina a wale ta pena ino le mal ta po yo le tua yo mata mo fi me uma ia fai ma vivingo le tua tu mau pel fa ta va o tatu tangata a le ta pena mai foi le tatu po kalame o le ina via ilon to fa luina fa lua ele ne le nea sa ia peona ta pena mai ele sunga le pai fa no foainga ne sunga ia tu tau ta wati
ia wa pese ma vivingo le tua ia tau mai ai le au le tala le e pe on ta pena ai le sunga le fa fe ngai ngal ne fiafi ia tau ina fa pa ia ina le tua la mai mo fa fon ne fiafi manu te le ina fa so sango to le ne fiafi la tau foi fe ngai manga luenga ia ile ang leo le tua tu lo pelo lo to wolom so ma tu wola vai e au leo le tua ta to fe lai foi la vai aso ilona lo fa mo na ngal le to fa so ifo